None, Guruma. 10-second shot lang. None, tumira. No good. Nakuha ni Tesoro. Tesoro nilabas kay Bauno. Bauno ganda sa Binegesto. Asto tumira. No good. Nakuha ni None. Binaligay. Pwede lang pala yun. None again. Bola. White. Oras natin, 3 minutes and 7 seconds. Tesoro nag-aantang papasahan. Tesoro binalik kay Bauno. Bauno binalik kay Tesoro. Tesoro tumira. No good. Nakon. Kundi na ang ating linya. Oras natin, 2 minutes and 54 seconds. Asto tumira. No good. Nakakuha ni None. None nilabas ang bola. 10 second shot lang. Nakakuha ni None. None tumira. Basket Tesoro, binigay kay Asto. Asto nagpapasahan, binigay kay Tesoro. Tesoro sa ilalim. Nakuha ni Asto. Asto lumitaw. No good. Nakuha ni Asto. Napakasalitan ko na niya. Asto pa sa ilalim. Tumira. No good. Nakuha din. Basket count by Asto. Oras natin 2 minutes and 18 seconds. Score natin 14-27. Favor of bench team. Asto nakakuha ng bola, binalik kay Bauno. Bauno, 10 second shot lang yan. Tumira, 2 points. Bauno, tumira. Not counted. Parang binalik kay None. None, sa ilalim, bumitaw. Wrong point. Bauno bigay Asto tumira. Basket count by Asto. Oras natin 1 minute and 35 seconds. Para pigo the ball. Para binalik kay None tumira. No good. Nakuha ni Tesoro. Tesoro binigay kay Asto pigo the ball. Asto binalik kay Bauno. 10 second shot lang. Bauno bumitaw ng no good. Nakuha ni Tesoro. Napakaganda naman Bauno. None. Hindi, pagka-gano'n. Kanang right. Oras natin, 1 minute and 4 seconds. Score natin, 18-29, favor of bench team. I love you, baby. Oras natin, dito na oras natin, 1 minute and 4 seconds. Ha? Apat na? Ay, sa white, kulang ba? Ay, na. Wala sa mga pagkikin. Okay, good. Tesoro tumira. No good. Nakuha ni Asto tumira. Wala. Nakuha ni pala. Nilabas kay None. Tumira. Ha? MVP ka na natin sa Dubai. Ay, paano pala yan? Walang uniform.
Walang front dito ha. Laro lang. Okay, nasa na yung ano? Yellow team, tsaka green. Yellow tsaka green. Tara, pasok na tayo. First 3 ng yellow team. Tapos first 3 ng green team. Nang makapag-warm up na. Tara, simulan natin. Baka gabihin yung ano. Warm up na, pasok na yung tanong. First 3. Sayang yung pailaw natin, oh. Binabayaran niya. Sayang ilaw. Sige na, pasok na. First 3 ng green team. Huwag ka naglaro, Gary. Wala yung ito. O yung ibang kulay dyan, ha. Magbigay ka ng tubig. Hindi ka pwede maglaro. Wala RC Cola. Wala tayong RC Cola. O, game! Tay, may deliver pa daw, Tay. Okay, game! Parang in-start na gano'n. Game, warm up muna, warm up. 5 seconds. Okay na. Tapos na yung ano. Ilawin na lang. Ayaw wala, nagtitiro na ako. Salamat sa ating sponsor ng RC Cola. Bigla tayong tumano rito kanina eh. Okay, warm up. First 3 ng green team, first 3 ng yellow team. Salamat sa RC Cola. Thank you pala. Meron ka kaibigan. Game! Si Imayen. Marcelo. Tasbusi. Tapos, Laurente. Magalino. Go yellow! All night.
10-11. Christian bola. Score. 10-11. Okay. Okay, game. First time. Ako, okay kami. Ball 11. Ball 11. Nakasalalay. Hira. Yun lang. Game, start na tayo. Para mapag-proceed na tayo sa third game. Sinalo. 12. Ay! Lan! Nakapatay, nakapatay. 12. Gamitan na ng bilis at Game, bola na, yellow team. 13-14. Sarban, binigay kay Alan, tumira ng 2 points, no good. Ball out. Gol 14. Alis. Mga dalawa. Hold muna, hold. Good. Troylan, binigay kay Gimayan. Gimayan binigay kay Troylan, Bagan. Binigay kay Marcelo tumira. Easy 1 point. Sardan, binigay kay Jeff. Jeff binigay kay Sardan. Sardan na yung papasahan. 10-second shot lang. Binigay kay Alan. Alan, binigay the ball, binigay kay Jeff. Jeff tumira. No good. Nakakuha ni Gimayan. Gimayan binigay kay Marcelo. Marcelo binigay the ball. Binigay kay Troylan. Marcelo tumira. No good. Nakakuha ni Sardan. Binigay kay Alan. Alan. Tumira na. No good. Nakakuha again. Nakakuha ni Sardan. Sardan binigay the ball. Sardan binigay kay Jeff. Jeff binigay the ball. Binigay kay Alan. Out of bounds. Bola ng green team. Marcelo nagkatang ng bola, binigay kay Gimayan. Gimayan binigay kay Troylan. Nice nilan. Nakakuha ni Jeff. Jeff, binigay the ball. Jeff binigay kay Sardan. Sardan nagpapasa, binigay kay Jeff. Binigay the ball. 10-second shot lang. Nakakuha ni Jeff. Jeff, tumira. Good shot right there. Gimayan binigay kay Troylan. Troylan dribble the ball. 10-second shot lang. 5-3. Alan binigay kay Jeff. Jeff dribble the ball. Sardan tumira 2 points. Marcelo nakuha ng bola, tumira. No good. Nakakuha ni Sardan. Sardan binigay kay Alan. No good. Nakakuha ni Troylan. Binigay kay Gimayan. Binigay kay Troylan. Troylan tumira. No good. Nakakuha ni Alan. Alan naghahanap ng papasahan. Alan binigay kay Sardan. Nais nila ni Marcelo. Binigay the ball. Binigay kay Troylan. Troylan binigay kay Gimayan. Gimayan tumira. No good. Nakakuha ni Marcelo. No good. Nakakanino. Nakakay Gimayan again. Number 20. Number 1 tao. Sardan binigay kay Jeff.
ball. Jet na ngayon. 10 second shot clock. Binalik kay Serdan. Serdan dribble ball. Serdan yung bumasa ilalim. Binalik kay Alan. 5 second shot clock. Rappel violation ng tinahon ko. Palo. Pinalo. Paon. Roylan, binalik kay Gimayan. Gimayan naman sa ilalim. Nakakuha ni Alan. Alan nilabas ang bola. Alan nagandang papasahan. 10 second shot clock. Binigay kay Serdan. Serdan binigay kay Jet. Jet dribble ball. Jet tumira. Good shot by Jet. Gimayan binalik kay Roylan. Roylan dribble ball. 5 second shot clock. Not counted. Marcelo tumira. Basket count by Marcelo. Warning delay the game. Alan, binigay kay Jet. Jet 10 second shot clock. Binalik kay Serdan. Serdan tumira. No good. Bola ng Green Team. Roylan, binalik kay Gimayan. Binigay kay Marcelo. Bola ng Yellow Team. Oras natin, 6 minutes and 2 seconds. Serdan, binigay kay Jet. Binalik kay Alan. Alan, dribble the ball. Alan tumira. No good. Nakakuha ni Roylan. Dribble the ball. Roylan nagharap. Roylan dribble the ball. 10 second shot lang. Roylan tumira. No good. Nakakuha ni Jet. Jet nagharap ng papasahan. 10 second shot lang. Binigay kay Serdan. Serdan tumira. No good. Nakakuha ni Gimayan. Gimayan dribble the ball. Binalik kay Roylan. Roylan binalik kay Marcelo. 10 second shot lang. Roylan dribble the ball. Roylan binalik kay tumira. No good. Nakakuha ni Alan. Alan binigay kay Serdan. Serdan binigay kay Jet.